lamsogo friends jongno singtini o kotal notification bisingti saimal nainai qualification salary details bufrun sima apply khine bus last date obrongno abo saimana sing sing puya saimal laina notification boron sima hoka abon pura sing qualification rongno detail babe saimal laina ka friend nor noi tongmo notification kor family mong ke Controller General of Patents, Design and Trademarks ni simi obo official notification okre fike friend o jago sang apply kanyam by qualification no busung nai oro busung tabu trak go bitin bising ti jotna detail saimalaina ga friend rok ojono gutang rok bang mono brok o jago detail ba bis jak friend obrok sanga sana yathalia sang je main obono sanga bitin bising ti jotno kaham ke saimalaina ga friend o jago rok pulan no gutum ko general instruction sir ga friend omoto sing asuk naya thalia sing je main obon nalena pulya oro sing tabono gutango second number sirka apply narok bhake khlaimana apply hingka jago narok khlaimana brongni official website ni bisingtei tayo jago narok purapuri online bisingtei o jago apply ma khlaina bhaike oro borok sirkang obon thik talon sing tabono gutango o jago 1000 taka rang nangnai obon ka general candidates tai OBC category rok borok o jago examination fee 1000 taka khlainai brok nangnai tai o jago oina candidate rok jemon o jago ST AC PWD o bai candidate rok o jago 500 taka rang nangnai examination fee ka friend o jago singabon portep saimal ni friend saste obon thik talon sing tabo o jago relaxation ni somonde rok sing o jago nugu tongo obrok norok o jago kaham ke jotono forei nei manai ka friend sing obrok to nanglia je sing nangmani obo main o jago sing bidan bising jotono kaham ko saimalane tai o jago norok jong mo bank details share jaga friend tai norok salary busuk manai obo borok o jago share jaga norok detail babi nugu tang tabo pay matrix oro 56100 ni simna ngora salary manai abon pura 1,77,500 norok salary mannai ga friend belakon kubang norok ga sungta bengan chinai mana won tik talon sungta nugu tongo jago norok bufrun simi apply claim mane o date share ka friend omong gangke 6 tarik July ni simi norok apply claim man chinai tayo jago last date tu jaga friend 4 August 2023 পর্যন্ত norok no jago last date tu jaga ngabon foro jago number 3 nugu tongo mongke norok ni admit card dog obrok norok manna examination ni bagai preliminary examination ni bagai obong gangke 6 tarik August 2023 tarik mannai tero preliminary examination kan ngai nong ni jago 3rd September 2023 o tayabon pura hanya horror declaration of result preliminary examination ni bagai ro jaga nong result manai fo rong result manai 13 September o tayo jago hanya number section no tongo moke admit card manai mo hanya norok main exam ni bagai omong ke 18 September o aba ke main exam ngai nong ni 1 October o jago norok no tongo 2023 aba ke o jago ri ka jotno kaise details share ka friend abon forest songo jago hanya no tongo nong rok ni main exam mani abon result manai norok omong ke 16 October 2023 tayo jago norok noi jang piro hanya mo interview bagai admit card norok download ma klanya bo haina 22 October 2023 o interview norok ina hasanai 11 and 12 November ke friend norok joton kaise detail saima ka friend ka klaya norok joton kaham ke saiman kana nai abon pura sang tabo jago norok no jang piro number 11 o declaration of final list norok ni oja qualified candidates song ni bagani o jago sakla jaka omong kai 17 November norok ni o jago final merit list ongkonai norok sab select nang yapro norok saiman sinai ke friend abon pura sang tabo yang tebo najinai chongo Gasanga borong naimani pura sang taboro vacancies detail nugu tongo friends sangor tabon aliena category wise vacancy busu paisa bagya arondor nugu tongo discipline tayo jagwa pulia paisa bagya biotechnology in bagai sangsin esti rong simen alisin friend oro biotechnology in bagai paisa bagya tinta sin esti rong bagai biochemistry in bagai kaisa abagya food technology ni bagai kaisa abagya chemistry in bagai oro tinta vacancy paisa bagya abagya ro kaisa ro nugu tongo jotno jagwa ro kaisa nothing friend ang kaisa sana ka belai khana bitlogi sana on bagai tayo jago civil engineer rong bagai tongo friend ro nugu tongo jago tai kabangma norok textile engineer rong bagai oro kabangma nugu tongo tai mechanical engineer rong bagai bo jago kabangma computer science and information technology ni bagai tai physics rong bagai oro bebang norok kaisa joto naithang sira bai ka jago joto category mi rogai friend o jago total vacancy paisa bai ka jago
553 tangka friend belai kono kwbang norok obosai mahai qualification tui tongnai rok norok obosai apply khlaina rok mannai norok je kono haste offer norok poroini jori norok graduation khlaijak hingke norok o jaga apply khlai mannai tei o jaga swng saimalaini tei tam rok nangnai aboni pore swng abo nugui tongo o jaga distribution boka PWBD rong bo sirga friend obo swng nangya swng omono nalaliya tei aboni pore swng BD ni bisingtwi je nangmani obo no swng kaham ke silayan friend aboni pore swng nationality ni bagui sirjaka nationality ko jaga swng Indian borok to apply khlaimani tei Nepal Bhutan borok apply khlaimani borok bahai apply khlaimani borok ni bagui jaga criteria sirjak friend swng to nangya tei aboni pore swng tabor nugui tongo minimum essential education qualification sirjaka friend swng o jaga apply khlainani bagui sini bwswk o jaga bo qualification tongnai swng o jaga tabuk nugui tongo kaisa bo post ni bagui bwswk education qualification nangnai bebang details sirka friend pulyang nugui tongo biotechnology ni bagui oro sirjaka moke biotechnology o norok ni master degree khlaijak tongkha norok o jaga apply khlaimannai tei o jaga haini norok nugui tongo biochemistry o haino oro wngkha khe norok nugui tongo biochemistry o jori norok master degree khlaijak tongkha norok o jaga apply khlaimannai food technology ni bagui hingke bachelor degree o jaga kono oro master degree khlaina nangya food technology o jori norok bachelor degree khlaijak tongkha norok o jaga o apply khlaimannai food technology ni bagui haike norok oro kaisa bebang nugui tongo omo kaisa norok naithok jiri friend ang omo rok no asuk detail bai sangthalia tan belai kheno video longnai ang belai detail ke sana thang khai aboni bagui nai ga friend swng aboni pore swng age limit dong ni bagui swng nai oro norok nugui tongo age sombodhe oro sirjaka friend age hingke kom nor 21 bosor nangnai tei bisi hingke 35 bosor sai wngui mangla tei abo haike oro norok nugui tongphiro jarai o jaga o schedule tribe swng o jaga ST sing tongnai o jaga o 5 year khlaini o jaga age relaxation bo mankha friend belai kheno kaham kok abo haike o jaga o alada bai jotoni bagui oro sirjaka omo kai norok nugui tongo belonging o jaga o OBC rong bagui o jaga sirjaka borok bo o jaga o 3 year khlaini o jaga o age relaxation mankha belai kheno borok bo oro kaham kheno age relaxation mankha friend swng bo oro kaham kheno mankha tei oboni pore swng tabuk tebo nai lailai o jaga tebo kaham khe o jaga o sinani tongo friend oborok no swng tebo kaham khe tabuk bidini bisingtwi no saimalainai friend swng aborok naimani pore swng tabuk nugui tongo moke scheme of examination sombodhe sirjaka friend norok no o jaga o 3 dhoroner exam nahajaknai aboni bisingo puila exam nai norok ni o jaga o preliminary examination aboni pore o jaga norok ni main exam wngnai hingke main exam o norok nugui tongo main exam qualify wngmani pore norok no oboni bisingtwi shortlisting khlaijaknai interview ni bagui nai hingke o jaga jori norok qualify wngka norok no o jaga final interview nahajaknai friend aborok swng saimankha aboni bisingo swng tabuk yang tebo nugui tongo omo wngkha details of face sirka friend o jaga norok nugui tongo norok ni je pull exam jengna naimani o jaga bahai ke exam nahajaknai bwswk question phainai time bo swngnai obo bebang no details sirka friend norok nugui tongo o jaga norok ni je question swngna naimani omo hingke kaisa question mark 1 khlai norok no o jaga o rwjaknai tei friend oro norok nugui tongo norok no o jaga exam nahajaknai online ni bisingtwi tei o jaga o norok nugui tongo omo wngkha khe 150 mark ni norok no question swngjaknai aboni bisingo norok no o jaga o paper 1 norok nugui tongo objective type multi choice question o bahai khe norok no swngjaknai friend norok saimankha oborok to detail aboni pore swng tabuk yang tebo nugui tongo omo wngkha khe o jaga o je norok ni exam wngna naimani oro hingka khe time norok mannai 2 ghonta ni exam rwna bagui tei abo hai khe o jaga norok nugui tongphira haino swijak omoke 150 question oboni bisingo norok ni bo subject ni bwswk question swngjaknai oro norok nugui tongo general english ni 15 marks abo hai khe o jaga o verbal reasoning ni 30 marks ni question swngjaknai abo hai khe oro kwbangma norok nugui tongo subject tei o jaga o jani o jaga norok bebang no mark bwswk ni swngjaknai bebang details sirjak oborok no wngkha friend swng aborok to naikha tei norok o jaga qualify wngnani bagui ni bwswk mark nangnai oro bebang no sirka friend norok nugui tongo oro wngkha khe norok je exam rwmani o preliminary examination omo norok pass wngna bagui bwswk mark nangnai obo borok o jaga detail bai sirka friend UR ni bagui 30% mankha pass wngnai OBC EWS 25% abo hai khe others o khe 20% mark mankha no pass wngnai kom no o jaga 20% mana nangnai hingke friend abo to swng saimankha aboni pore borok tebo o jaga example rok sirka friend norok kaham khe nainyak naimano tebo oro borok sukrok bai kaham khe details sirijak hingke friend aboni bisingo norok nugui tongphio main exam oro bo norok kaham khe nainai siri friend oborok nang santhalia tamni bagui belai kheno video logi thanai aboni bagui norok bo nainani selanai belai video log kolok hingke aboni bagui kaboni photo interview sombodhe bo sirka friend kaham khe oro bebak no detail bai bo sirka friend songo video nalili amono tamni bagui belai khe video lognai aboni bagui
norok neo video ni description box notification ni link mannai o jaga norok thangani download khlainai norok obosai tawse kaham ke norok porai nainai jing gakha khlai norok video naimani bisingtwi beyangno clear kana hnainai jori kuni question doubt tongkho norok ano comment kai singui mannai ang nongno reply khainani bagui obosai chesta khai nangkha tinin video asung sinai norok naithok norok paithago belai kheno hambai।